Ban im ke kentin I jaj pen riu, bat pan penne kiriti kidestor, pan long ke jaj pen riu ke bat tip riu tip lei, idai ban burom nengkong ye ki kemi ki kepa, ki kenyi ki ba, ki mena ki mesan, pana pasan. Pan kok ngu nye us mu kemi, ki lengdo ki serdar ki deloi. Pakan ne kan skem kan long beriu man beriu, kan long kendau long siap, jongi ka beriu nyau trap. Ngim day ban long ki nong pen sniu, nong pen jot pen pra, handai ngin yet trei lang, hagi por snong, por kur, por raj, por rendo, por hima sima. Kenang bangin klan, empat kan yang rasong biang saisin. Hanrai habang apait mentah, ya ki tiar jong kis im, ki hima, lalang sya slot na kapway ka pors ka waypat. Nyikum ki kun ka pri nyau trap. Ngim day pan pendu bor, ya kis im ki hima, ki pors nsyar, halaki jong ki put ki sam, hapok ka pri nyau trap. Tongin ya burom keliang, ya kawai ki hima si kawai pat, ka hima. Na kawai karat si kawai pat karat. Na kawai ka kur si kawai pat ka kur. Tongin yang teli, pan krau, ialah ki jong ki kur ki sim, ki nong sinsyar hapok, na ka pri nyau trap. Paki wai ki jaj pen riu, kim nut syu, pan wan le trai kli. Kum ke jaj pen riu ke pakar pang. Tongin te skam lagi riti kiristur. On tang peteng.